Hai ang koinai chini EM sir bo bachai borom rina jamai. Hambai bukhukno. Khwnathok phalainai, ang koinai chini Zone Committee ni President, ang Somorno koinai bini welcome speech narwkna bagwi. Puilano jotono hambai, tai khulumung yapharo. Tini bwskango je ADC Chongmari ni je prochar bajar sobha, o sobhani sobhapati no ang puilano hambai. Tai hambai ma yapharo chini candidate Sir Borom Gwnang James no. Hambai ma yapharo chini Sir Suhel no. Tai hambai ma yapharo chini Borom Gwnang Sir Rupu Kumar Debbarma no. Tai hambai yapharo chini Borom Gwnang Sir Rupu Kumar Debbarma no. Tai hambai ma yapharo chini Borom Gwnang Sir Suman Debbarma no. Tai hambai ma yapharo chini madam, chini Ramchandraghat ni President jwk, WTF, bono bo hambai, tei onyanyo chini leader, borok jotono hambai yapharo, tei phai manjaknai joto tabuk tei bukhukno hambai yapharwi ang kisa jono kok sanai, tamni hinba chwng ADC Chongmari o chwng sakno vote rina kwlai, tangwi vote rina kwlai, obono se chwng saimanani nango. Tamni hinba chwng o ADC o chini dophani bagwi, chini hani bagwi chwng bubagrano chwng phan ma rinai. BJP no hari rwui, BJP hinkhe chini jaga jomi chini dokhol khainai borok, borok chini shokti no kom rinai bodol, tamni hinkhe borok hinkhe kai chango rang khaui borok jagai jagai thangwi tongo, prochar khai tongo, bagwi tongo, tabuk hinkhe bongni o rang bo bikiliya. Tamni hinba chwng nukha, bibinno jaga bongni door to door wngthun, bazar sobha wngthun, o bazar sobha o thangkha hwnkhe borok bazar boddo khlai rijago, dukandar rok bai, obo chwng proman nukha. Tai tamo nukha, door to door khlaina thangwi bo borok nok, jara nok phang bai borok nok doga beraiwi rijago, obo hai nukha, tamni bagwi wngkha, borok wngkha gundagiri mafia, borok sontras khlaio, jeba bai chini Sonkhola dongo, Melga dongo ro chini party office buphaikha, chini phoni bai bini nogo thangwi hamla khlaikha. Emonki bini tangwi bini nogo cherai khoroknwi tongmani, o cherai khoroknwi je team o riwi, team bo i gura bai khitarmani, a khitarmani cherai sago nangya wngma bai se borok banchi chwngo. Oboni pore borok tamo khlaikha, chwng jemon rally khai thamani, chini rally khai thamani borok gori tokphaiwi buphaiwi chini chwngno bupha tokha. Obo hakai gunda khaiwi, sontras khaiwi kokno vote adai khaimaya. Adai khaina hwnkhe hamjagwi, hamjagwi se chwng adai ma khainai, kintu ba chini Maharaj ni thani kaisa no tongo, ang nukha, hamjakma tai khairokma tai nakarma no tongo. Tini Maharaj hamjakmani bwrwino, nakarmani bwrwino, tini BJP rok jagai jagai thangwi prochar khaiwi tongmano, tamni khe bazar sobha wngthun, potho sobha wngthun, door to door wngthun, borok tini khlai tongmano, Maharaj ni hamjakmani bagwi. Karon ang tei khaina koinai, chini oroni, chini bisini no koyekjon ani friend ba ani dara song, jara nokhorwi thangkha chini Tipra Mothani. Borok no ang kisisa no koinai, tamni hinkhe chini Anjan bai, bo bai ang khub tongo chao, borok bai ang bo, ano bo rang cholo, bo bai ano rang cholo, kintu ba bono khub khimna muchungya. Jodi no Maharaj ni hamjakmani, chini Sir James ni hamjakmani, jodi ani hamjakmani tong hwnkhe, chini Vice Chairman, Da Anjan, Anjan bai, bono ang kaisa kiphilwi phaina wngthun, tai chini Sopon bai, bo bo thangkha, bo ani bwta, bo bo taisa kiphilwi phaina wngthun, ani koimung narwgwi bwskango chini ang no chini nogo vote rwui jidi ridi hinwi chini sir James no a koimung narwgwi no ani kok kisa saimani orono mwthangwi rikha. Tipra Motha INLD. Hambai chini borom gwnangno bini kok kwchar khlaima bagwi. Haino hai chwng kok khna phiyongnai chini block YTF ni block president borom gwnang Riton Debbarmani khuktwi. Jotono sarik kaham, tai oro phai manjak joto takhuk tei bukhuk songno ani chobani chibai tai khulumung yapharo. Oro phai manjak chini borom gwnang Sir James candidate, tai phai manjak chini Chini phai manjak kha chini block ni vice president Darupu, tai phai manjak kha TWF ni block ni president, chini madam Smita, tai phai manjak chini oro central TWF ni secretary, madam Naisa, tai phai manjak chini oro chini Baijal sub zonal chairman Andrew, tai chini oro phai manjak active worker, chini Da Sumon, tai phai manjak chini oro chini candidate ni bupha, chini sir, tai phai manjak chini oro chini bo zonal zone committee ni president Da Somor, tai tongo chini oro o bisini, Trinagar bisini chairman Da Bipul, tai chini oro tai senior kaka. Ang bisi kok saglak, kok khe hai se, naidi, chini yango Bogabil, Bogabil bazar ganani eng naro hwnwi tamo, sabo sabo desh, Bangladesh. Ang Bangladesh ni kisa kok sone, Bangladesh bahai khe Bangladesh wngkha. Agi Bangladesh, Bangladesh tongmaya. Agi Bangladesh tongmani wngkha East Pakistan. Hwnkhe tabuk je chini Pakistan hin sinijago, abo bai agi West Pakistan. So, o Bangladesh bahai khe wngkha. Bangladesh ni kaisa party tongo, Bangla tamsa ni kaisa party bo, Bangla League tamsa ni kaisa tongo, party ni aga party ni bung pok tongkha, a party ni netrite, neta wngkha hwnkhe Bongobondhu Sheikh Muhammad Rahman. Bini netrite Bangladesh independent mankha. Tamoni borokni uddesho tamo tong, borok tangwi mili le wngkha Pakistan le Pakistan. Kintu borok bunga tongo joto majority Muslim no. Kintu bwsani jora tei se borok Bangladesh thago. Bahai khe bwsani jora tei borok o East Pakistan ni tak je Bangladesh wng tongnai hinkhe borok khe sano bongni kok, bongni mani kok, Bangla kok. Abo bai sana hini borok fight phaio. Hinkhe yango West Pakistan ni je administration borok khe sano norok Urdu kok bai ma kok ma sanai, bongni Bangla kok bai kok sai manglak hinwi. Omoni jora twi se sudu bhasani andolon khai se kaisa Bangladesh wng paio hingye hingye chwng chini Greater Tipraland Bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland swlam manglak ba. Tangwi hingye khe chini oro na chini oro land jagani, chini jagani power kwrwi, land ni rights kwrwi. Chini oro direct fund ni rights kwrwi, chini political ni rights, chini fund, political ni rights kwrwi. Chini oro chini kok, Kokborok mani kok, chwng obono bo lipi bai sinani obo suri suri chini odhikar kwrwi. Aboni bagwino Bubagrani netritwe Bubagra nayo chini o dophano bahai khe saka kuchuk khainani. Chwng je o demand khai tongmani chini land rights, direct funding, hingke tai chini political rights, abo chini Tiprasarokni future ni bagwi belai nangkukmani. Tangwi hingke o je chini main main jinis, chini maya hingke chini bobishyot ondhokar wngnai. Abono Bubagra nijeni personal rang khibiwi akuwi dophano phiyokna bagwi fight khai tongo. Saboni bagwi, chini o Tiprasa ni bagwi, chini o Tiprasa hinjaknairok, chwng nijeni jatino rokha khaina bagwi hingkha hingkhe, chwng nijeno rokha ma khainai, chwng nijeno fight ma khainai, buini dopha jibono nini jatino kuchugo karina bagwi fight khaglak. Tabuk chini Tipra Motha Party, Tipra Motha Party kaisa party ya, obo hwnkhe dopha mwthangna bagwi kaisa lama se. Nini naidi nini CPM wngthok, CPM aswk 20-25 bosor lagatar khai thangkha, chai thangkha, kobor wng thangkha, chini Tiprasa rok bagwi tamo khai langkha, safety tini tamo khai langkha, chini na tongo chini education, education no chwngno tolobo tongo, na fund tongo agi ADC hapang, ADC hapango CPM tongo, state hapango bo CPM, hai phano se ADC fund rijak kwrwi. Da compare khai thangna hingkha hingkhe ADC o rijago 800 crore rok rijago. Abo bo thik moto khe maya. State government khe bwswk fund tong prai 30,000 koti taka tongo. Hingkhe hor bai sal different rang ni parthokko. Chwng chini ADC hapango bo vacancy job prai 15,000, 15,000 moton khali tongo. Kintu job rimaya. Bubagra chaitok tongo. Tamni bagwi rimaya hingkhe o rang kwrwi. Nono chakri ri ri khe, chakri ri ri mano. Chakri ri pore beton khai. Pension manno se beton ni meng tono bwlai. Tangwi obo buini dophani borok Chief Minister, o Bangladesh ni se Chief Minister. Chwng o Bangladesh ni Chief Minister chwng hiya. Proof tongo, tang hingkhe hingkhe Bangladesh ni news rogo nukjago, bong aroni jaiti gusti rono sao je, Tripura ni Chief Minister chini jaiti gusti se, hini nai. Hingke oro borok wngkha le bo Bangladeshi, hingke bo bahai khe, bini dophano, chini dophano bahai khe bo karina ba, bo to twrwk, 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 twrwk khaino swbainai ble, buphang no tabuk, example, buphang no phat phat tansi hai se, hina hingke. Twrwk twrwk khe bedek takmai a kubai, oste bedek takmai khe hingke, bo oste oste haino thwi thainai. Obo hai kheno chini dophano bo sokomor nai tongo buini dophani borok rok. CPM wngthung, same, bongni head sabo, eng phatani borok. Congress wngthung, eng phatani borok. BJP wngthung, eng phatani borok. So, chini Tipra Mothani head hingke Bubagra chini Tiprasa, abono bagwi chwng Bubagrano always no logi ma rinai. Abono naidi, Bubagra nijini personal life no khibiwi sacrifice khe bini Kolkata rokni chwng khwnao, Kolkata ni bini flat rok, flat rok akoi phalwi akoi election lorai khai tongo. Bini election lorai khaimani main mudda obono je tin Tiprasa rokno bahai khe fight khainai, election to thangnai phainai, kintu nini o election ni maidome chino tin Tiprasa rok bahai khe o chini mandai sokjak nahari mane obo se Bubagra nahanung. Kebono MDC, EM, kebono MLA, minister slambe saka kari tongna nai, saka tonina naimaya. Bubagra khe naio, chini all joto Tiprasa rokno bini dophano hoite phiyoknani. Obo se chini main mudda. Bubagra ni naikolma obo se. Chwng oboni bagwino chwng always Bubagrano logi ma rinai hai se. Kisu songkok tongo, chini Tiprasano Bangladesh ni dalal wngwi nai, BJP khainai akui khai tongo. Chini Tiprasano songkok bo nai. Abono bagwino ang aswk tai bisi kok saliya. Always proud khe as a Tiprasa. Tai always Bubagrano logi ridi. Tang hingke hingke, nadi example, Andhra Pradesh, agi Andhra Pradesh tongmaya, Madras state tongma se. Madras state hoite Andhra Pradesh wngkha, kaka separate wngkha, Andhra Pradesh hoite Telangana wngkha. Andhra Pradesh hoite Telangana wngkha, kakha, hai se. Kwbangma example, Assam hoite Meghalaya kakha, nini Uttar Pradesh hoite Uttarakhand kakha, 2000 sono, nini Madhya Pradesh hoite kakha, Chhattisgarh wngkha. Chini obono khai, chwng Greater Tipraland slam manglak ba, Bubagrani netritwe, slam manai bile chwng, salsa salsa manai, hai se. Chwng Tipra Motha phaimani matro 5 bochor siko, somoi nangnai, takhuk tai bukhuk song, somoi nangnai. Abono kha logwi Bubagrano logi rima tongnai, chwng salsa ya salsa Greater Tipraland manai manai Bubagrani netritwe. So always, rang bai phainani ta naidi, dophano phalna ta naidi. Always, proud khaidi Tiprasa, chwng chini Tiprasano ma mwthangnai, tang himne chini cherarni future, bobishyotni future. Chwng o 1500, lakh, 1.5 lakh, koti koti paijagwi chwng chini dophano phalmaya. Tang hingke nwng tabuk paijak thaka koti kaisa bai. Nwng nok tang manai dalan dui tala, tin tala. Gari pai manai, koto koto. 50 lakh, 60 lakh gari pai manai. But nini Tiprasani future khe tangnai, nwng to gwnang khai tangnai, kintu nini Tiprasani khe tangnai, nwng bono to phalsi kable, o Bangladesh ni rokni yago nwng phalkable. Oboni bagwi always Bubagrano logi ma rinai, Bubagra je sai tongo, je o Khumulwng kaisa sopro Bubagra so, ang ani totra koi thang bono Bubagra Tiprasarokno dokhai riglak hinwi nai. Aboni bagwi no chwng always bubagrano no respect rima rinai, bubagrano logi rima tongnai always no. Chwng salsa salsa Greater Tipraland mannai. So tini ni bagwi ang tei aswk kok se tini bagwi musuk musuk tong, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, chini Tiprasa buini dophani hoite datino phiyokjak thung, jotono hambai. Hambai, chini borom gwnang sir no, bini kok kwchar tongma bagwi, haino hai ang koinai, Madam Naisa Mary no, bini kok kisa narwkna bagwi. Jotono sari kaham. Sari kaham. Norok no nugwi belai kheno bwkhao tongthokmung tei hamjakmung mankha. Puilano gansao achukjak nini ani oga chini bwkha bisingni chini borom gwnang sir EM Suhel no ani khulumung yapharo. Oboni yagulo nokni khathuksa ani khe belai kheno ani kiching kaham. Nokni khathuksa chini candidate, chini rangchak tei hira mukti no mechengwi chini bubagrani bagwi kok sanai chini borom gwnang sir James no ani khulumung tei ani hamjakmung tei chobani khiba yapharo. Oboni yagulo chini TWF ni o amchaini o block president chini borom gwnang sir Bai Sumita, bono bahai no ani khulumung tei chobani khiba yapharo. Obo yagulo chini YTF ni block president hai no hai chini Sir Riton, bono ani hamjakmung tei khulumung yapharo. Tei gansao achukjak joto okra leaders rokno ani khorok bomwi khulumung tei borok jotono chobani khiba yapharo. Chwng pal khe bubagrani mungwi chwng thumwi da manlaino puila. Bubagra ki! Bubagra ki! Belai kheno hambai. Norokni o bubagra hinwi je chirikhokmani jagao no sai mankha. Norok bubagrano bwswk hamjak. Bubagrano bwswk logi rwnani hinwi chwng tini kha thongjak. O jagao no chwng swrai swrai nugwi mankha. Chwng bubagrano logi rwnai rok ble no. Chwng chini khao obono uansukjak. Ang aswk politics ni kok saglak, tamni bagwi hwnmani politics ni kok sanai uklogo kwbangma no tongo. Chwng tabuk chwng jotono sai mano chini bwskango chongmari phai tongo. Chwng o chongmari o sabono kwplai khainai, sabono chini Tiprasani manthai soktaini bagwi, chini kanmung chumung, chini hukumu mukumuno narwgwi tongnani bagwi sabono chwng vote rwna nangnai, abo chwng jotono sai da man? Sai mano, chwng sudu chini bubagrano nasigwi, chini bubagrani bukurno kwplai khai chwng tisana nangnai. Chwngno ekta bosor romwi CPIM Congress khai phaikha, chwngno bwkhao methebwi tongkha. Aboni yagulo tabuk kaisa BJP achaiyokha. Butuwa Janata Party hino, ang bono Bharatiya Janata Party hinya. Butuwa Janata Party. Je tangwi bo butuwa hwnjakha hwnkhe je jagao chini Maharaj, chini hani malik, o hani malik bai se nwng choba khlai tongo, mane Bharatiya Janata Party ni butuwa party no. Butuwa party no wngkhna bwrwino. Butuwa party ni bagwi no chwng chini Maharaj bai chini lorai khainani bagwi phai tongo. Norok hai butuwa o ha sakao tei kwrwi. Chini rangchakni thani Tiprasarok norok uansuknani jora wngkha. Chini choba tabukno chwng ongkhornani nangnai, chini ha bubagrano logi rwnani bagwi. Chwngno saka aswk bosor cholo, cholo paltai hwnwi chini Tiprasano methekman, methekman. Chwngno tamo khai rwkha, cholo ultai khai rwkha. Chwng ki cholo ultai khaijaknani bagwi da chwng Tiprasano vote rwi tong? Chwng cholo ultai khaijaknani bagwi chwng Tiprasano vote riya. Chini Tiprasani land rights power, chini Tiprasani mani kok, chini Tiprasani manthai soktaini bagwi se chwng chini sinimungni bagwi chwng tini o jagao chini hani bagwi chwng kok sai tongo. Chwng tei bwswk bui bai thwngjaknai, tei bwswk chwng ereng ereng bo mairung bai, baling bai mairungno thwima hai khe chwng tei bwswk thwijagwi tongnai. Masani soman ani babani soman ani sak chalai tei ani sai okra chakrarok bwkha bisingo yak rwi naidi. Choba kotor obono wngkha. E choba kotor obo chini kendrokni choba. Chwng Tipra Motha kono din komorya, chini Tipra Motha wngkha bwchwlwi kwrak. bwchwlwi kwrak dopsa watwi manjakma bai, nobar kisa manjakma bai haino hai chwng Tipra Motha ADC hapang snamnai no snamnai. Chwng ADC hapang snamnani bagwi chwng jotono ready tongo. Chwng Tipra Mothano jeswk phano sokomornani no chesta khaidi, chwng kuno din komorya. Je Maharaj chini bagwi aswk kolom twi riyogwi chini ADC hapangno snamkha. O ADC no chwng tei buino yapharwi rwnai da? Chwng tamni buino yapharnai? Je hapang chini bagwi snamjak, o hapangno chwng tei waisa Humayun snamnai no snamnai. Chwng tini ni simi ready ma tongnai, Bijoy Misil Ramchandra Ghato khainani bagwi. Chwng o Bijoy Misil khainai no khainai. Chwng Tipra Motha tei waisa Humayun no khum bubar baranai. Obo nokni bwkhao swmai ma tangnai, norok hamjakmung ma rwnai, jeswk phano kwchak kosom kuphur hwnwi tongthwng, chini hamjakmung bai chwng Tiprasa bukung bara berma bwdok chakri chak, chwng jotono pal baksa thansa khlai, chini borom gwnang Sir James no kwbang margin vote bai chwng bono kwplai khaiwi chini bubagrano chwng proud feel khainani nangnai. Obono norokni swmai, obono norokni joto Tiprasani thani ang kok kwchamung, haino hai norok bai teisa malai phinai kaham kwrwng tongbaidi, tei jotono no kiphilwi sari kaham. Hambai, chini madam no bini nangkukmani kok kwchar khwlama bagwi. Haino hai ang koi phirnai, chini TMP ni Vice President, chini dada Rupuno bini nangkukmani kok narwkna bagwi. Jotono sari kaham. Tini Baijanjun bai khopjak. Khirotnagar bisini bisingo Poddobil hati eba bazar. O bazar sabhani sabhapati Hayung Bipulno khakchangma tei hambai. Oro phai manjak chini Ramchandra Ghatni candidate Hayung James no sarik jorani khakchangma tei hambai. Tei oro phai manjak chini EM Hayung Suhel no bo khakchangma tei hambai. Oro phai manjak YTF ni TWF ni block president ani hanok tei Hayung Suhel no bo chobani sipai tei sub zonal chairman chini Andrew no bo sarik jorani hamjakma tei chobani sipai tei central TWF ni members chini Laisa bono bo hambai tei chini oro wngna achukjak chini Hayung Sumon bahut active chwngno party no bisingtwi samung khainai bono bo hambai tei oro chini Rajesh bono bo hambai tei chini oro chini candidate ni bupha chini kakano ang khulumma yapharo. Tei bwswkango joto okra chakrano ang khulumma tei chobani chibai. Ani hai kusani sakchalno hamjakma tei chobani chibai. Bazaro pai tongnai phalnai joto takhuk bukhukno no sarik jorani hambai yapharwi chwng kisa kok sanai. Chwng jehetu gonotontro, English bai democratic, o country o chwng tongo, aroni bising chini Tripura tin number chikontia rajyo. O rajyo o chwng tamo tamo vote mari. Village council kai parani member chongna bagwi. TTAADC general election khe chwng MDC chongna bagwi. Tei MLA chongna bagwi Bidhan Sabha vote mario, tei MP chongna bagwi Parliament vote mario. Amtwi khe chwng o ADC amchaini borok rok char bar vote mario, 5 bosor por por. Thanai 2021 o Bubagrani netrite Tipra Motha March masni 5 tarik achaimani yagulo April maso BJP IPFT sorkarni jut ni against o chwng ADC hapango party achaima 2 masni bisingo prithibini jotoni shoktisali party BJP bai contest khaiwi CPM 35 bosor Tripura no changma bai contest khaiwi MDC masa kwrwi, MLA masa kwrwi se chwng 18 ta seat jitio. 2021 o jagano ang kok sama tongo. Chini Phayung Suhelni bagwi Ramchandra Ghatni bororok 28 ta constituency ni bisingo jotoni slai kwbang vote manwi Jidinai hinwi. Jibo jidikha, 13,500 vote o defend khai jidikha. Aphuru chini logi bwswk borok kwrwi. Boni ordek se kwrwi. 2023 o same same. Bubagrani netritwe chini oro Sir Tiger ba Ranjit no rima pore o jaga no ang kok sao. Aphuru bo sao, chwng Ramchandra Ghat record khainai 2023 o. Record ba kya? Chwng tin number o thangkha ta. Tangwi chini oro general voter maman bagwi chwng difference 18,500 se khaiman chu. Tak 2026 o bo phainai 12 tarikh o chwng vote wngkha wngnai. Swkang bairani jitijak. Tamkhai chini maximum employee rok dophano hamjago. Ballot paper o kuti paijak already. 21 o ang Arunu table o tongo mutwi o. Phayung Suhel ni bru. 555 ta employee ni vote kwlaikha. 435 ta, 535 ta mano Tipra Motha. CPM tei IPFT milaiwi tei 20 ta. Chini already vote kwlai tongkha, jiti si chwng akokjak se already. Taklai Ramchandra Ghat o 20,000 vote difference wngnai. Obo norok uansuk nai de 20,000. Tangwi ang sanai, chini amchaini borok jotono hino, David ni para khai Ratanpur. Ratanpur phaching khe joto se BJP wng thangkha hinwi salaio. Chwng usungwi Radhanagar thangkha, Monai Khoro thangkha, Kasamati thangkha, Bogabila thangkha, Khengra Bodaro thangkha, Jumia thangkha, Sonpara thangkha. Abo bwswk khe ekta ward o se 150 jona, 200 jona borok ongkhoro. Ekta ward o vote bwswk ba 200 jona rok vote, aro se 200 jona ongkhoro. Chwng ba aro jini tongma ble, chwng tini oro fail khaima gwnang tamo. Phainai 8 tarikh o Ratanpur school, class 12 school math o bubagra phainai. Chini Baijar class 12 school math o khai bubagra headquarter phai biklai phainai. Abono prochar khaina bagwi je chwng tini phaio, chwng already jitijak. Lekhana nangya, already jitijak. O jagano thanai lai thanai sombaro o jagao BJP prithibini jotoni shoktisali dol meeting khaiya da, meeting khaiya da bazar sobha. Norok jotono nukna oro je manwi phalnai dukan nai rok 35 ta chair tongo, 35 ta. Aboni masing je bwrwi masa mani se kwrwi. 27 jon achukjak. Abo bo PG soho se. Borok se chwng bai batainai phung. Uansuk nai na. Borok chwng bai batainai. Abono takhuk tei bukhuk song chwng kwplai wngjak, uanana kok kwrwi. Taklai joto okrarok, chakrarokno para para kabi kabi sai tongo. Tamo hwnwi chwng aswk ani 50 years, 50 bosoro Choitor maso twi tormani nukya kho. Taklai Choitor maso twi torkha. Tar mane no taklai mungsa wng sinai. Mungsa mane tamo? 28 ta o 28 wng jini sinai. Twi ni shokti no kebo paiya. Nobar paiya. Hor paiya, twi no kebo paiya, twi kiyai chini bubagra chwng. Twi kotor tor twi khe je babe borok ongkhor tongmo no nai di. Chwng kami kami thas thangmaya. Borok khe kami thangnai ta phai se dogo berep jago. Chwng no kami thangnai je risa bai khung bai lam sogo. A jaga no nuk tong kha ble. A jaga nuk tong kha chwng chini ja. Bubagra phai se. Chwng tak bo tini Mara haturgo phaidi nongo. BJP manwi makhang tongmani chini yang party o surrender khainai hwnwi. Chwng se jora rimai wng tongo. Abono takhuk tei bukhuk song uanana kwrwi chwng taklai jesa khe man jitijak. Tei kaisa mo kok no jotono mo kubui kok. Chini amchaio poddo bubar to tong. Le borok bwtwi khe ADC o hapang swlaiwi poddo bubar khainai chala. Chini ADC bisingo ba hapung man sile, hapung ma tang ma rubber bai andro sosi bisi na. Chini o ADC amchaio andro sosi thaio poddo bubar baria. Nai de, Hingke borok poddo buar bai nasa, borok barnala hapung saka ki poddo buar bar. Tar mane borok sal kwthang kwthang no emang nuglai tolaikha. Sal kwthang kwthang emang nugle. Chini phayung David, chinta nangjak hwn dakhai, horo khai bini aro mai chanai 250 jona rok wngphung, wansa soho. Songkla phajini masa aro mami song tongo. Bono sao report riwi chwngno. Horo khai mai chanai 250 jona, chuak kek kus pulok ya hwnya poddo bini tlangwi. Ta khai borok moitan phajini se tong tong bai chuak rwkhra phung. Hingke hopung nung kha, thuka khe aichuk khe jono bike chalogwi ongkhor phaibai phung. Feel khaina masa bo maliya phung. Hingke tension nana kok ya na. Horo khe chak laiya, phungo khe feel khainai kwrwi. Bongni bike rally ni phang lamya 175. 40% wansa, Tipra, mane ADC vote mariya rok. Gari tongo 16ta, jotono wansa ni gari o borok masa. Chini khai kaisa bisi o bike rally khaima se 150. Ha? Thanai 11 tarik chwng Belphang hoite Behela bari jora bike mani bisas khe no thang sing nai de. Duita petrol pump o Songkla bai Baijalo, sorry, Poddo o. 1400 ta bike ni se thok ni dam rikha. Bongni khai sara Ramchandra Ghat o general bai mini se 150. 1400 bai 150 no tulona khaina chuk, chuk, chuk. Hingke chwng oro je rijak le. Abono chwng kwplai wngjak, walana kwrwi, chini bubagra, chwngno bono sao, o dopharok thangmani kasui tongkha, tamo hinkhe chwng o 2026 o chwng 17 tarikh o vote goniwi 2021 o bo vote ma gonikha. Yagulo phano chwng BJP misil ma khaiya. Ma khaiya ble chini phayung suwai ni phuru ma khaiya. Tangwi bubagra sao je Bijoy misil wngkha chini borok bai borok. Nanglai phano dusmano bukumalai manai khaiya. Bwswk bwkha kaham. Tei soko Tripura ni itihas o bumung swikha Anchalik Party highest 13 ta MLA manwi opposition ni seat mankha. Same aphuru bubagra chwngno BJP misil khaiya. Chwng tamo khe koyo, chini phayungno bo bubagra satung. Tei 2026 khe chini Ramchandra Ghat ni bwrwi rok bo mwsana mung jaga je abil silwi Khowai hoite Bijoy misil khaiwi khaina muchung kha ble. Muchung ya na? Aswk khe Kokborok gan kaham kaham ongkhor tongo mwsana muchung ya na? Chwng miyani sibini kisa cheng sisika. Kwtal songbari o kham bahak bai miyani simi chini bwrwi rok kiya kiya se sengkha. Mane swrwngra kha ta. Tangwi 17 tarik ni bagwi. Hinkhe rangchakni takhuk tei bukhuk chwng uanana kwrwi. Chini phayung songni ang kisa kok ma sanai. Bo ang bo bai buphuru sini. Je somoi 2011 o Tipra Motha sorkar phai mani yagulo. November masoro Bubagrani netritwe chini sir phayung EM Suhel bo tongo. Delhi cholo office o chwng thangkha. Thamani horo 2 tarik horo thangwi sogwi chwng 10:45 ba 10:30 bai bono. A somoyo chini mo phayung James chini 1500 je dophani andolon khainai thangnai rokno. Horo mai chario, thuna bebosta khairio, latrine boro, uborok bo. Chimang nangwi mane aro aro kha phungwi samung khai tongo. Tei nini phungo Jantar Mantar chini je demonstration, a jagao bo tini joto aroni kotor kotor police, DG, SP rok bai salai chini a andolono bo chwngno maintenance khai twi phaio. A dino ang bono singo pha. Bubagra bono 2022 ni February mas ni 12 tarikh o nungthok Dil, Shillong o Bubagra. Shillong o bo Bubagra bai phai malai phaikha 12 tarikh o. Bubagra bono sao, James, nwng hai Tiprasa dophani samung khaina bagwi Delhi o je nwng airport o chakri khai tongmani, aeronautical engineer je khai tongmani, a chakri no yakarwi nwng Tripura hao ma phainai. Bo 18 din ni ma phaino, March mas ni 1 tarikh o Tripura hao 2022 o yakung riphaikha. Yakung riphaimani yagulo bini jaiti kusi rok bini baba ma song bono kobor hwnwi hinkha. Hinnai swabhabik, tabukni dino chakri si maya, maya ya na? Chakri mama se kok tongo 10,000 ni hwnwi ang ni jibo. Abo khe CPM ni niti. Chakri ri kwlangma se kok jak abo bwtwi CPM. Abo bwtwi party. Tei khwnakha, juda mano chakri man kok hwn khwnakha, abo bwtwi party. Tangwi a party bo masa bana pora gwnang sinai kwrwi no amtwi wngo. Aphuru bo sapta kaisa nogo kaliya bung dole nogo thang phuru ta. Bubagra chini kakano soyong nungwi bini nogo twlangwi bujogwi saka, "Nini nwswlano ano yaphari di, ang nini nwswlano ani samungo phwnangnai." Aboni yagulo seat rimani pore kakano bubagra phone khai sao miya. Champa oro Sitesh City Hall o a kok sao kubui. Bubagra je borokno kok ribo, kok narwgo. Tini phaio chini Tiprasa dophano mwthangna hwnwi chini Ramchandra Ghat o phaijak. Chwng bono chini nokni borok hwnwi gosi nahaka, gosi nahama hwnwi no chini phayung hwnwi gosi nahaka, chini sajla hwnwi gosi nahama hwnwi chwng tini Ramchandra Ghat ni borok je babe logi rilai tongo. Mo itihas srishti khainai. Nwng naide de, 17 tarikh itihas srishti wngnai. Abono takhuk tei bukhuk chwng tei uanana kwrwi, chwng bwskang dino teibo chwng samung ma khlainai. Tobo chini ADC hapang phaimani kisa samung ma je chini MLA bai EM je samung ma chwng bolaiwi ma sanai. O Poddobil hati duita set nok tongo, ang nijibo nukjak. Watwi phaikhe phalnai rok, painai rok watwi thop thop kwlaio. Kwlai ba bwrwi phang bwlai kwlaiwi sogwi. ADC hapang rang kwrwi phano, je tongma bai phano. Chwng oro set ni tin nok rok repairing khai rikha. Khai rikha da bisang kha. Tei norok nukkhuna Ramchandra Ghat o tiger yak teisa phaimani yagulo chini agri office electric department bai nanglaijak gana gana. Chwng chini tiger agri Ratan Nath minister o thangwi request khaima pore tini agri knowledge center hwnwi dutala khai tongmano khuna. Kintu CPM 35 bosor cholima pore kaisa phano chini nangmani samung khai kwlangma wngya. Tei norok ADC hapang 5 bosoro duita sub zonal wngkha. 25 bosor highest sabo CPM rokno ADC no chalokha. Kintu borok Ramchandra Ghat ni bagwi uansukliya, Bogabini borok bagwi uansukliya, West Kunduboni bagwi uansukliya. Kintu Bubagrani netritwe chwng ADC hapang Kharekkuar Ratanpuro sub zonal notification ongkhorkha. Samni chajokma bai chini EM, chini MLA, Bubagrani chajokma bai chwng tini phaimano. Norok nukkhuna Longmapura o sports school. A sports school tamo chini bagwi bwswk nangkukma nai naidi. Chini bwsa bwtwi rok kephek manwi phegwi oroi poroi tongkha. A sports school o chini Ramchandra Ghat tei baire bo phai pori phainai. Oroni cherai no aro poriwi khela khwlwngwi bongni skill no develop khaiwi bongni yakungno borok sakung saichungno bwchawi bong future no kisa tong hwnwi bani bagwi se Bubagra uansugwi Ramchandra Ghat chwng tini sports school mankha. Phainaio chwng teibo develop khainai Ramchandra Ghat no. Abono tongthani mono request. Ama baba song tei okra chakra rok. Phainai 12 tarikh April o phung aisiri siri besibak chini bwrwi, bwrwi se pura okra chakra rok chwng dakti dakti phung bari nai, dibor khe satung bwchai tongnai bagwi chini problem bo wngnai. Tei tabuk je mas ba tabuk je boyar sip tongo, je kunu somoyo watwi nobar watwi phai mano. Hinkhe chini vote ni percentage backup komi phai mano. Aboni bagwi nono koinai chwng amchaini joto iyo sikla rok je aisiri siri no chini ma pha so ma khorok no dakti dakti phung aisiri siri vote diwi andro so mari o. Rina bagwi nono koyo. Ani kok khe sama mwthangkha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini dabi manwi, o Tiprasa rok dati no yoksima mansithung. Hambai. Hambai, sir no, bini nangkukmani kok kwcharma bagwi. Haino hai, chwng khwnaphiyonai, chini borom gwnang, Bharat ba chini TMP Khowai District President, hotoba chini EM, borom gwnang Sir Sohel ni khuktwi. O, jotono sari kaham. Puilano tini chini Poddobil hati o, hati panda. Chini o pandani achukma okra borom gwnangno puilano ani bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma kubung yapharo. Tei chini amchaio taklai chongbario chini bubagra bai chongjak, chini amchaini khorang nang bagwi chini oro phaijak, tei bo Mandaini borok phano chini o amchaini sajla hinwi chwng joto borok lamsalaijak. Khoroksa belai kwsrang kha gwnang dophani bagwi kok sanai. Ani friend no borom gwnang James Debbarma, chwng bini bagwi joto palgwi yaphar di. Chwng saimano, chini democracy right o chwng bisi ba, hwnkhe no chwng election contest khlai. Khe ba, joto party no. Taklai chwng bo, hai khe no chini bubagra leadership o, 28 constituency o, 28 constituency o chwng ongkhorlaijak. Tei tini chini o panda phai sok phaijak. Khoroksa khoroksa bumung naliya, late wngnai. Tini joto borom gwnang achukjak. Khoroksa, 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 khoroksa khlaiwi ang borokno hambai rwo. Tei bwskang achukjak ani ma phasong, ani okra chakrarok, ani takhuk bukhukrok, ani chalairok, ani kusurok, norok tei hatio baniya khaina phainai, paina phainai, joto ani rangchakni takhuk tei bukhukno puilano ani kha kaham tei hamjakma kupulung, tei okra chakrarok ani ma phasongno norokno ang khulumung yapharo. Chwng tini thajini kok khnakhe belai no tongthok do. Bini extra kok ang sana se muchungya, ang nasing spa bo se 12 tarik boro phainai hwnwi. Haino belai. Tani hwnkhe chini Ramchandra Ghat hwnkhe omo hai jaga jesa jagao chwng thangwi naikha hwnkhe chini oroni sobse chwng highest vote mano. Thai chini dara sai thangkha. Every election o chwng highest vote rwo. Last 24 chini Lok Sabha election o aro 17% chwng vote kwbang khe bar rwo. Tai norokno ang example khai sanai. Thanai 2019 o chini bubagrani netritwe chwng joto IPFT khlai tongmani, chwng IPFT yakarwi chini bubagra bai join khlai. O jorao covid rok wnglaiwi nokni okhor malaiya, bazar hati khlailai malaiya, rang rini biyang le chwng chini bubagra leadership o kwbangma kami kama amchai chwng chini lukurokno chubakha. Phatani pornai rok phaimaya mano chwng flight bai tubukha, train bai tubukha, omo khe chwng chubarikha. Aboni yagulo chini bubagra leadership o chwng samung tangmani yagulo kwbangma kebengmung phaijak phaikha. Bujakha, tokjakha, gari swbaijakha, o jora chacha rok kirima jora rogo chwng joto chini Ramchandra lukurok thansa tongmani bisingtwi o jora chwng jailaikha. Aboni yagulo ang teibo tongthokma ma khe bahai se bahai khe confident wngkha khe belai no bui over confident khe hamya sao do, aro over confident hai se o election twi. Chwng 100% chwng 1000% chwng kwbang margin chwng jitinai hai se. Bui over confident hamya sao, aro over confident hai se. Tani saidoma, thanai norok 2021 o election swkang chwng kacha mati o attack khaijak phuru. Chwng aro chini bubagrani kok phina thangtani bo chini ang phai tongo YTF ni president. Bo bora bai rijak suka kukri bai ang gwdana rimani, gwdana bo darman bai ang gwdana kukri sukhaliya. Nokni ashirbad bai ang bansi tini o jaga bwchai tongo. Ge a jora bo chini kaka halwa bo tongo, bini gari kisa tongo jao. Haji chomani. Bono ang pokai maya. Dom lai ang masing thangno ang kaka halwa bo khanai. Taka tini bo tongo bai ang tini oro bwchai tongo. A jora bo gari nani hini bondo kebo kwrwi kirijak bai mani. Kebo khanya. Kaka halwa bini chukti chiya bini a gari hajing soma bai nai phiyo. Jotono hamjak uphiya kirijak bai. Tei 2021 no jebo Tipra Mothani candidate wngnai declare rwkha, gari to nangnai fit khainani bagwi. Gari rwtukha. Borok gari mana garo, chini Ramchandra gari borok masabang gari liya gosiya. Sabo kaham Suhel Debbarma, sabo khe Tipra Motha candidate. Na, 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 bohok jang kiru. Thik ase, or se riya phano, khwani wanjir ri nai rwtukha. Khwani wanjir bo, kera bo, Tipra Motha candidate. Na, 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 kirjo. Sar khwai se riya. Sabo man khe saijama, chini da Ratna Baiyalni, boni bahan se khoroksa bai tongo. A bai hingke wanjwi bosongni wanjwi kaijago. O bai ni bwsai ano rwkha. Hingke a jora bo gari ni ragya jora tini aske buk gabo uchi tongo hingke. Tini khe gari na hajai koili si tongo. Ani gari tang hai hini. Hingke tei kok de sana tong sala tong amaro no. Ha? Gari ni ragya o asuk buk bai marchi uchi tongo hingke. Tini gari ni hajai ni koilai o, ani khe gari tang hai, ani khe gari tang hai, se gari nahai kulmani yo, sama pamane, bo order tini kiri su hai da. Abono buji sama kesa kar kok saton a kok no, yang tik khana yang tik di, chini bubagra no poito tongo, chini candidate no poito tongo, chini joto Ramchandra lukurok chini poito tongo, chini kwbang kwbang vote chini kwplai nai, abo chini bwkha thangwi tongnai. Abo kaisa kok. Tai kaisa tini, social media o khoroksa chini kebengnai bodolni khoroksa leader sao. Ramchandra Ghat to ADC hapangni bwkhaktwi 5 bosoro kunu khlai manangya. Borok phaikha hwnkhe Ramchandra Ghat no chwng sa sakhe rina phu. Hwnkhe ani takhuk song ani ma phasong. Norok kebo nuk khaima khaima nuk khaina di. Norok nok phaikhe norok ang question khlai di do. Bobishoto ang tongthok kwrwi thung, amo kumo norok khatiwi aborok swngdi hai se. 5 bosoro ADC ni netritwo kun khlai maya sao. Chwng chini bubagrani hamjakmani bisingtwi bini ashirbad bai chini sara Ramchandra Ghat lukuni jotoni thansani phan bai chwng Ramchandra Ghat to chwng tamo tamo khe andolon sai kwlangnai. Oro sijak tong phan phan khlai. Chini bubagra chwngno aswk khe hamjago Ramchandra lukurokno thansa tongo kha gwnang, maya gwnang. Dophano hamjaknai, joto kwbang vote rio. Amo agi chini bubagra chwngno belai khe maya khaio. Tini kobor koching tongma jora phano 3 bosor chwng BJP rok bai kachik jakmang, sisik jakmang, sekrop jakmang chwng lai khai se, ADC o samung ma khailiya. Phiya ba, tini bubagra aswk leadership kaham. Norok tini hamjakhe ano chong rohormani bisingtwi. Chini bubagra guidance bai norok ano EM swnamkha. Sports department bubagra ano rwkha. Sports department no bubagra ano simi samung khlai rwkha. Abo ang bubagra no tamo kokthai bolainani ang thani sobdo kwrwi. Specially chini Ramchandra lukurok bagwi. Tini ADC ni history o norok cherwi di. ADC achimano chwng asa asa ekhon. Chwng history cherwi se chwng pori sio. ADC ni history o omo hai je project kotor kotor khlainani sujuk maya kho. Tini bubagra ni ashirbad bai bo ano guidance khlainani bisingtwi ang sak baithang sports department ni EM wngwi tini project kotor kotor khlaikha chini amchai lukurokni bagwi. Kaisa stadium, synthetic astroturf, chini Baijalbari sab sab tong. Yak sala chini Baijalbari ni. Baijalbari o chwng stadium rwkha, sat jona chakiri bo rwkha, regular bo khlai kha si. Amo to khlaiya. Agi kwchangni amolo office tangnani jaga naga Omonabari tala rijak rwmang se nai di pungsai di yang thangwi. Kwbang office tala rijak tong. Kintu chwng hai kok rwkha mane kok rwkha hai si. Rwkha mane rwkha hai si. Abo hai sujung ba. Chini bubagra tongmani bagwi. Chini bupha bole bo. Chini bubagra tongma chwng sujung mankha. A kok si. Hingkai chwng stadium mankha sara Tripura kaini stadium phaio. ADC area 28 ta constituency bisingo sara Tripura duita stadium, kaisa khe Khumulwngo, kaisa khe Ramchandra Ghat o. Bahai khe mankha chini bubagra tongmani bisingtwi, norok chwng joto lukurok rimani bisingtwi. Tai kaisa sports school, agi chwng Badharghat o hin khnao. Sports school o poriwi bui career swnamwi mano. Gao sports school o sara Tripura o ang project khaimani tinta, tinta success kha, bubagra guidance ba. Chini honorable CM ni twi ba. Kaisa hwnkhe Killa o, kaisa hwnkhe Jampuijala o, kaisa hwnkhe Ramchandra Ghat o. Abo to ang operang tongo do. Tei kwbangma borok birodhi dolni ko neta rok majra bero, abo tini ang o video bising ang clear khaina muchungo. Tamo khe yang bo bini nogo bahai khe ego khlai tongo, a jaga bini nogo khlaina bagwi simi bo hini birodhi dolni neta rok swngo. Norok swngwi sade. Abo chini baijal a kwcharo hinwi a project khlaimani. Chini Bongobil kwchar baijal. Chini Poschim Kunjabon kwchar baijal. Phiyaba baijal chwng jaga maliya. Ba jaga rwnai tongo kagoj kwrwi. Bajar kagoj gwnang jaga kwrwi. Chwng kwchar twlang maliya. Tamni 1 bosor guri kha jaga thiti kwrwi. Toba central aro ma khlainai. A jorao hwnkhe Tribal Welfare Minister borok mane Bikash Debbarma, bo to montri kotorma ble, state ni se montri hwnkhe ba, nokha naising huya montri rok ba. Chwng chikon se MDC EM jaba, borok no paijaya. Hwnkhe ang niji project khlaio, ang department ni EM, ang oroni jonoprotinidhi ADC ni, bo Mungia kami tongtwtwi ani project no check rohoro. A project no segwi twlang nang Mungia kami bo. Tini Ramchandraghat tong phano a project, a school jodi bobishoto wngwi thangkha hwnkhe, abo Ramchandraghat lukurok bagwi simi ya. Abo sodorni bagwi bo wngnai, Dolaini bagwi bo wngnai, Mungia kamini bagwi bo wngnai, Simnani bagwi bo wngnai, jotoni bagwi se. Phiyaba tini o montri Bikash Debbarma, bo tini chini Ramchandraghat lukurok ina muchungya bagwi bo segwi tongkha. Khoroksa phano sao, khuna bolai state ni minister ba, bini through twi se phaio, nwng ki abo bono kasui da mano ba bolai montri jogo. Hari, tang mai nai, project ang sak bai tang khaio, ADC ni project, oroni ADC ni jonoprotinidhi ni ang, bo bahai ani constituency bo sek mani ba, ani bwkha dukho nangkha. Dukho nangkha ani bwkha mukti kwlaiwi, a din ang horo, hopung mukti the, tei din phungai bohok mai khe ang surikha. Ishwar, tumuno o ha bai, hani saka bai nokhani tolabo, tabuk bo kubui kubui no kubui ni proman tong hwnkhe, nwng o kubui ni proman chongma barnai samani logi logi, tei bisi leliya, oro no ma khainani din photo order khaikha, abo bebak no student bisi tei. Abo ang tongthok kurti bobishoto, abo chini lukurok bai permanent tong thangnai. Duita project khamla na? Tini chini opposition chini kun khai hamani? Tei, tei chini jara sai thangkha. Boro moidani chini sorbongni chini lukurok. Baijal sub zonal o phaina khe bo bai belai talo. Amon bagwi bubagra ano saka nwng ano sub zonal kwtal khulokdi chini har kuaro Lokhipala kai kabukha election bai khe abo ta nangjaknai. Abo chini boro moidani lukurok bagwi. Bogobini chini Khengrani lukurok, Belsoni lukurok phaina hwnkhe chini baijal hwnkhe bo bwsalo. Aboni bagwi Ratanpuro kaikha, chwng kokborok khe foundation stone chwng Lokhipala khe bujio. Nok tangna chwng Lokhipala kaio. A Lokhipala chwng Ratanpuro kaikha. Ta election pore abo tangnai duita matha. Tarpore sara Ramchandraghat chwng agi petrol pump kwrwi, petrol dana khe chwng abo khoitano ma thango. Chwng bubagra demand khaima pore chini bazar bare, chini Sengkari aro chwng Sengkari kami o chwng petrol pump mankha. Tarpore Thakur Bahago chini rubber business khlai tongnai rok bagwi chwng borno chwng rubber smoke house bo khlaina chwng sujuk mankha, bwskango chwng painai. So Sengkari jaga kobor kobor khlai tongma chwng abo khlai sujuk mankha. Abo muitu nang do. Ta kaisa 2017 o chini da Kobir Moy Langkaprani, Langkaprani Kobir Moy no sab sab sini, yak tisala, sina brana. 2017 o, 2017 Baijalbari o, yakung bekereng swbai kokjakmani muitu tongkha da Kobir Moy kokmani, dophani bagwi choba khortani o. Bubagra sama logi logi no, chini Kumui Olen, chini block ni president, da Kobir Moy khairokjagwi ang Maharaja samani pore. Chini da Kobir Moy chwng nogo thangwi job offer yapharwi. Regular bo khaikha. 5 bosor kaisa regular wngkha bo. A bai sujuk mankha. Bubagrane tongmani bagwi, bubagra hamjakmani bagwi, chini joto lukurok thansa tongmani bagwi. Chwng sujuk maya phano, chwng o mai khani sujuk mankha tha bubagra tongmani bagwi. Tini o jaga bubagra wngya Manik Saha thangma mankha mo. Maya. Tini bubagra wngya bo, tini Manik Saha thangma mankha mo. Maya. Aboni bagwi no chwng bubagra no bwswk rok ri hwnkhe chwng o mani khlai mannai. Omo to chini khlai tesi to. Omo ya, chini main uddesho hwnkhe chini dophani odhikar. Manthai, sokthai, tongthai, chathai, nokthai, kokthai, je bebak sekjagwi tongmani, je injustice wngwi tongmani, obono permanent mana hwnkhe chwng bubagra logi rina nangnai. Aboni bagwi chwng tini nukha. Miya bo tini manifesto. BJP rokni manifesto chwng nukha, kwbangma burung burung swijak. Aro to koyekta je bongni je mudda tongmani, sports academy khulnai, o somo khulnai mano abo chini idea mas do. Abo chini idea borok adopt khaima se. Even a idea sabo adopt khlai, abo chwng no saimankha je, abo khoroksa borok tongo, bo this year bo candidate bo BJP ni gwi, a borok chini idea no bo khogwi aro tamani si. Amo chwng saimano do. Phiya ba chini bubagra already idea tongo. Chini bubagra tam tam proman rikha. Agi Tiprasa ni benglaio. Tiprasa rok da Bollywood singer rok no twi youth festival khlaiman hinwi bui benglaio chukya hinwi. Bubagra swkang Lucky Ali bai Papono twi khlai phano kable. Aboni pore state ni montri rok swrwngwi taka burum chari puro sere. Bosala de Bollywood singer rok phaikhlai tongsu. Rang gwnang borok le. Phiya bubagra proman rikha, Tiprasa area o chwng khlai mano, chwng tongmo je thansa tamo hwnkhe. Chwng khlai mano tongkhe ADC o. Tamo sports o chini sikla chana promote khaina bagwi proti players no maso maso 8000 ka honorarium riwi, 3 mas honorarium riwi chwng chini sikla chana sports o tei career sana bagwi chwng age agwi tongo ADC o. Ta phainai jora tei phainai. Phiya ba chwng thansa ma tongnai. Chwng chini bubagrano chwng poito ma tongnai. Chini bubagra je socially, economically, logically, lawfully, systematically je samung khlainai kwrwng. Omo hai chwng leader tei dunia mangla hai se. Rangchak richak kwmai thangno, pai mano. Phiya bubagra hai leader je kwma chwng tei phirok mangla hai se. Ang bai chwng joto thangna ma tongnai. Ang bai tini thajik gan o gan tabuk ugo choli tongo. Rangchak richak bagwi riwano tobo hano bagwi maya pho. Ang khe sana muchungo. Rangchak bo bagya, richak bo bagya, hano to bagya na bagya. To kiri kisi ba je bagya hai se. Rangchak richak bagwi riwano, rangchak richak to bagya na bagya. O hano to bagya na bagya. To kiri kisi ba je bagya. Darba koso ba je bagya hai se. Joto jinthen toni na. Tang bangnai ba. Ha? O hani bubagra, chini bubagra tongo. Soyang bubagra. Chwng history no sawi chwng bubagra ya. Chini bubagra thong thong se bwsai tongo hai se. Chini bubagra. Chwng bwswk kwpal kaham sai de ma. Aboni bagwi chwng sanani muchungo. Kwbangma borok opposition o omo hai khe bengaio. Nwng taklai ticket maliya, ticket maliya hinwi bengaio. Babare, chwng oro ticket manani bagwi phaiya. Chwng dophani samung khaina bagwi phaio. Chwng chini bubagra logi rinani bagwi phaio. Ticket ba kwbangma borok borok tonglai, jekunu jaga ticket borok borok manlai. Phiya ba chwng kaisa commitment, chini bupha, chini bubagra. Je bubagra Raj Singhason achugwi tongnai, Raj Singhason ongkhorwi, rangchak piyang mai chanai, rangchak piyang no khibiwi, chwng bai baksa lai mai chanai hawa achugwi, bo tini chini bagwi sikla jibono dan riwi, chini bagwi sacrifice khai tongmani hwnkhe, Suhel Debbarma hai hadwlwi bodolwi nangwi tor phainai, chini sikla jibono dan ri kwlangmani o dophani bai kuno problem kwrwi. Problem ang tong, kwrwi ble? Chini bubagra je jaga bini sikla jibono dan ri chini dophani bai choba khlai tong hwnkhe, chwng rang rina bo niya, thwi rina bo niya, kunu mungsa rina niya, just logi sing si rina bole. Hwnkhe o jorao chwng tongmo je kha siwi bubagra logi riya hwnkhe, chwng hai odom jati o prithibi o kunu jati rwtugwi mangla haji. Mane, o duniya tei chwng rwtugwi maiye. Aboni bagwi tini bubagrani thansani phanno kirijagwi, bubagrani choba kirijagwi, baksa baksa chini dophani je dalal rok, chini bubagra kebengwi tongo. Norok miya nukha bele, BJP rok manifesto tamo tong, a manifesto kwbangmani kok tang saliya. Chini agi tamo tongmani TTAADC. Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Ha? Chini Tiprasa rokni o area no khajak kaisa chini council. Khe borok tamo miya manifesto wngkha? Tam sikha miya bo? Miya tam sikha bongni? Boni manifesto Tripura Territorial Autonomous Council. Borok tribal no rikha. Nwng norok Manik Saha samani kaisa muitu tong. ADC সবার জন্য চোখ। ওখানে মণিপুরি থাকতে পারবে, মুসলিম থাকতে পারবে, আমরা কাউকে বাধা দিচ্ছি না, কিন্তু এটা আমাদের সাংবিধানিক অধিকার। Sixth Schedule srai srai sawi tongo. Sixth Schedule itself for tribal people. Chini odhikar no chini protect kundri khaja abo chini dophani bagwi. Aro le bagwi no joto sob lok thakte parbe hinwi saba. Ga tar mane nini intention tamo, nini nahar tamo, tribal kaisa word no organai, tarpore oro general dagwi joto sudung khibira. Haini bole? Nga chwng abo khalainai rina da? Rina da? Riya. O Tripura Tribal Area Autonomous District Council tubunani bagwi kwbangma chini buma buphasong, kwbangma takhuk bukhuksong, chini borom gwnang Nogendra Jamatia, chini borom gwnang Drau Kumar Reang, chini borom gwnang Shyamacharan Tripura, chini borom gwnang Rabindra Debbarma former minister, chini borom gwnang chini Harinath Debbarma, kwbangma chini leader kolom khiklajak tongo, langma rijak tongo, chini all Sixth Schedule tubuna bagwi. Phiya ba nokha chini kwlai saka je ADC sobar jonno hinwi sai tongmani, aboni di chwng nai rwgla hai chini. Ang bagwi chwng uansukthai, chini bubagra je chini bagwi choba khlai tongmani. Bebak kubui, chini bubagra kebengna bai kwbangma borok rok bai tongma sikar khlaijak tongo. Tini ang nono hai hai sana muchungo. Tini chini bubagra kebengna bagwi chini amchai bo tongsa sikar sana tongo. Jonojati Morcha hinwi chini je regani rang mayang tongmani, nokni rang mayang tongmani, britto bhatani rang mayang tongmani, rubber bagani jali rang mayang tongmani, latrine rang mayang tongmani, je rang mayang tongmani, abo tabuk school ba aswk jomjak, Jonojati Morcha rok neta rokni pocket kubur kubur khe kami guri tong phuru, norokno painani bagwi. Phiya ba ang sanai, je rang bai paijaknai, bo phalwi parijaknai. Je rang bai paijak bo phalwi parijaknai. Chini wak bepar, tok bepar, pun bepar, para para kai pai phai, hingke boro abo tok pun rina bagwi paiba. Chini Porbil bazar tu na phala bai. Pai ble. Ya kwrakjak se nungnai, khali naidi oro kwrakjak tongnai jabo. Pai tumani. Hingke chini borok mano sini kwrakjak na bagwi na phalaiba. Phaliya, kaisi. Aboni bagwi ang norok sanai, rang rikha, na sina de chawi paiwi, 12 tarikh thang ang so tawi tawi. Rang rikha na sina de, ang nok rang se. Nokni rang nok je mai tongma ta suka koti bo gome tong ta. Gai, a rang nokni no. Rang rikha na sina de, chai paiwi, 12 tarikh ang se tawi tawi. Nako, kono problem kwrwi. Chwng CPM amolo, tok ti tung sabai thok jak phaimani. Khonti kok sabai chwng thokaijak phaimani. Chwng thokaijak, thokaijak, aswk rwngwi thangkha, tabuk Jonojati Morcha neta rok, chwng thokaijak se. Public thokaijak se. Rang rikha gwdani, ho, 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 chabai. Rang rikha chai paidi, then 12 tarikh thangwi ang tok ang dai se. Hadir ma khani ble? Aboni bagwi. Tini tumung jodi kebo norokno saphakya. Ramchandra Ghat to ADC 21 thaman pore 5 bosor mungsa khlai maya, hingke saji a thaji norok ang sai tongmani, kok bwtang, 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 bwtang sai tongdi. Jodi gosini hingke, khunjuo sodri tung, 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 langwi, bajar bari kan na mato phunuk di, bajar uskus phunuk, bajar phunuk di, bajar petrol pump phunuk di, bajar o Lokhi Pala kaijak, ang to Ratanpur bajar phunuk di, bajar go bajar tlang phunuk di. Khunju mothori hai khe tung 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 langdi. Borok khai hingke proman ta. Nwng khai hinle ikko tongo. Nangkhe nang document nang thai tongni nai ji. Ei, aptike chwng thansa ma tongnai. Gano goi, ang sana muchungo, chini bubagrani chobabo, chwng jotto lukurok tongo, jotto Tiprasa tongo, ani ma phasong. Tabuk chini kwbangma oro CPM phainai sai tonglai. Taklai khe jesebang thung, chwng CPM phaiphano chwng Tipra Mothani vote ri chwng. Rinai joto rinai. Nga tei kaisa o dino, chini tribal welfare minister sao do. Andhra sobo vote rikhang kai, boro sobo ni sakamo, BJP sobo ni sable, ya tabo ang oro ni chini, khoroknwi khoroktham Jonojati Morcha no bang ni khnamo somo. Norok khobordar ta koro de, no montri sama tongo, Andhra sobo ma tongnai hindu. Andhra sobo ma tongnai. Gabon bagwi tini chini amchaio jeswk phano bui thwngna phaitong, chengna phaitong chini lukurokno kebo no rwmaya, tangwi khe chwng thansa tong kwrak tongo, bubagrani bisingtwi chwng palwi salano painai. Gojoro ani ma phasong, ani takhuk bukhuk, ani okra chakrarok, chwng jani jani nogo advance abil se paitong se kwchak kormo. Thul paitong borok bazar mai khnai. Chini Podobil bazar ba tong saimaliya, kintu khub limited wngnai. Abil paikha, thul paitong bla. Nge tabuk advance abil paitong sini chwng 12 tarikh o. Mai chai twi nwngwi jotono jan jan polling thangwi bo 1800 botono seno sebo seno sebo debi no nai si. Debi da mano? Ma mano? Seno sebo seno sebo ke vote. Ekdom kuplung chai chai belai no nai si 1800, chini 1800 ma, mari ma. Nga chini 17 tarikh o counting hingkai, yang tibor khere hingkai jotono abin bai, kham bai, um bai, satrai bai chini hai enjoy chini jina din bai. Tangke o kwplai, bubagrani kwplai, o kwplai dophani kwplai, tai chwng chini borok na jengno vote rikha mane no bubagrani vote rikha. Bubagrani vote rikha mane no chini thinangni bagwi vote rikha. Chwng miya chini bubagra ang chini candidate chini aswk kok sa chini bo calculation khaikha chwng koita seat mano na. Leng lekha o 24 thango, 25 thango, amo bagwi khe pasai ma bubagra. Opposition kwrwi khai khagra kwrang nai totora mala kwrwi hai. Nare diborno kisa tongthokya khanai council. Chwng mang tak bahai nai ba. Borok bai kisa dui tinta se hisab nang di. Chwng mang nai tak bahai nai. Kintu bui hai chwng Bikas montri chwng hai 28 seat o chwng 30 ta manai hinse. Chwng bisi kok kotor saya. Chwng 28 seat o 24 ta to 25 ta chwng manani mane hai mukung thwngwi. Hai le, tiyar tongwi le. Hai na, ang no tisa o mukhosto bidya pore te, khana tisa pore kariwi, khana tisa pore khe reading ringna nai, ba pore pogeng nan baga, ang tisa muitu khai klangnai, normal. Khana a vote ni swkang te pogya jar. Bo mari vote ni muitu tongmani ble, khana vote ka chakrai che. Lache vote chare. Bo mari vote nai. Bo mari vote nai. Bo mari vote nai. Ya omo te pole kintu. Te hor rok hapeno, ta je machine kwrwi da, andro jo bwsang khe dok dok khe nugwi nai, te kubuni man khe jingli bini sing se nai si. He mukhosto khaijak le? Ha? Andro so man khe ba chok chok nugwi nai. Te kubuni mari mar kha jingli bini sing se nai. Amswk sido, ani ma phasong, ani ta rubuk song, ani okra chakra rok, norok joto kaham kwrwng tongdi. Chini bubagra hamari bwthai joto no brum brum chwng mana nangnai. Joto kaham kwrwng tongdi, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chwng joto Tiprasa kwplai khe bwskango pal khe sal nung manwi tong. Hambai. Hambai, chini borom gwnang Sir Suhel no, bini nangkukmani kok kwchar tongma bagwi. Haino hai ang koi phinai, chini borom gwnang candidate Sir James no, bini nangkukmani kok narwkna bagwi. Belai belai khe hambai, chini brother Dhananjoy. Sari kaham jotono no. Tamo se khorang si. Sari kaham! Sari kaham! Sari kaham! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai belai khe hambai. Hambai ma rwo. Chini o Poddobil bazar soba tinini o pandani achukphang bono hamjakma tei chobani chibai. Hambai ma rwo youth ni dynamic leaders, chini borom gwnang Honorable EM, chini Sir Suhel Debbarma, hambai ma rwo Tipra Motha Party ni block ni Vice President, borom gwnang chini Dada Rupu, hambai ma rwo YTF ni Block President Brother Ritan, taibo tongo TWF ni Block President je Sister Smita, ani friend Naisa, Central TWF ni leaders, chini Sub Zonal Chairman Brother Andrew, chini Brother Sumon, belai active, Tipra Mothano agok rwnani bagwi samung khaijak, tei joto dangsao achukjak chini senior leaders, borokno hamjakma tei chobani chibai. Taibo hambai ma rwo. Chini joto rangchakni amasong bwskango achukjak, rangchakni baisong, tei ani o khorang khwnawi, o hati o pai tongnai, phal tongnai, joto rangchakni lukurokno hamjakma tei chobani chibai. Belai nangkukmani kok, sai thangnairok sai thangkha. Chwng tini je choba khai tongmani, a chobani twi ang bo kok thaisa thainwi sawano. Phiya sana swkang kaisa kok ang uansugwi nasik nai naimani jotoni mwkhang. Tipra Mothani joto chini sengkrakjwkrok, supporters rok khai dalim bwthai chawi, thwi kwchak khawi, taibo naithotok wngwi mwnwijak hai nugo. BJP rok khai tangwi jani somchajak hai mamang nugo hai se. Je je jagao thango, BJP rok khe somchajak nugo, chini Tipra Mothani joto supporters rok khe taibo chwngsajak nugo hai se. Tini BJP rok salaibo, borokni bisingo chwngno khobor hok le. Sir, desi tok chari o chwngno, pun chari o chwngno, haiphano tok se tongthok ya, hinwi sa. Chwng hwnkhe gangla kwkha gudok rok cha phano se, da rok bwsok tangwi jani aswk tongthokjak hai se. Maneno bwskango 12 tarigo election, 17 tarigo result, puilano saimani tongo, o porikhao Tipra Motha sara kunu party pass wngwi manya. Tini chwng kwbangma kotor kotor neta, boro boro moncho o, boro boro bason rwo, aboni bising taibo interesting, taibo moja. Chini borom gwnang Tiprasa hamkrai montri. Boro jani media bai swngjakmani, koita seat norok mano? 28 ni bising 30 ta manai se. Uanasukha, porikha hwnkhe 50 ni, manmani khe 70 nombor. Mano mano twi na khe waisi bono. 50 ni porikha o 70 da man, 100 ni porikha o 150 da man. Sir, Honorable Minister sir, ang nono respect khaio, khulumjao, kintu nini obo hai kok lukurokni bwkhao habya, borokso lukurok teibo se muni laio hai se. Tini Tiprasarok jotto vote rwui hamjakma bai bono Tiprasa hamkrai montri swnamkha. Kintu chwng uansukmani, tabole chini Honorable Sir Bikash Debbarma lama hamyano swnamano, school hamyano swnamano, stipend rwmano, scholarship rwmano, Tiprasani bagwi teibo jolok molok khai hamkrai khlaiano. Kintu Agartala o bason ang khwnai tongmani, broiler tok hai khe Tiprasarokno khugui sim sinai. Abo se bini basa. 10 minute jora rwkhe Tipra Mothano sat khe sim sinai ko. Ramchandra Ghat o phailaikha, u swkang kai, hohom dodom security tilaiwi. Tiger ni bua kongtham swbai businai, hai khe si sachi hai si. Last din khe lukurok, o koyek dino, chini montri no se phikung khuk laikha hinwi je babe ni phrik laikha. Chinta nangjagwi kunu jagao thangwi si maliya. Miya kaisa incident wngkha. Uttor Maharanipuro. Last digi Maharaj phone khaiwi public rokno ma saka. Montri Bikash Debbarma bo chini Tiprasano, bo bo Tiprasani thwino, aboni bagwi norokni choba kebo bai walainani bulai toklai niya. O choba hwnkhe hamjakmani bisingtwi kwplai wngnani. Tini Tipra Motha ADC o sorkaro tongwi tongo. 19 jon MDC khoroksa BJP ni join khaibaimani pore sobchai TTAADC ni largest tei kotor kuk political party. Kintu chini bukugo kuno ohongkar wngwi chwng kebono domki boriya, jobo joliya, bulai toklaini kok bo saya. Borok hwnkhe homodinno jolimani kok sao, bulainani kok sao, chwng Maharajni soinyorok khe hamjaknani kok si piro. Omono different bubagra bai bongni. Tini chwng dophani bagwi, hani bagwi, thasingo samani chini EM sir Sohel. Hani odhikar ni bagwi chwng khe sano, borok khe hani odhikar no seknani kok sao. Bhasani odhikar ni bagwi chwng sano, bhasani odhikar 200 bosor andolon phano khlai di riya hinwi sao. Tiprasani justice ni kok sao, Tiprasano injustice khaio. Tiprasani hano protect khainani chwng kok sao, Bangladesh ni borokno tubui bill pass khaiwi chwngno khaklabo guli kogo. Je party Tiprasani slai Bangladesh ni borokno hamjagwi lokho lokho tubuwi Citizenship Amendment Bill pass khaiwi Citizenship Amendment Act swnamkha. Ar chwng Tiprasarok tai narak manliya, kubuni rajyo o twlang sidi hinwi andolon khaima khe chwngno khaklabo kokha. Nuna nukha, Jraina Madhobo andolon khai khaklabo kokjakmani nuna nukha. Obo hai party no chwng vote da rimano. Khorang kotor khe ma sanai, mada mano? Mada mano? Land rights riya rokno chwng vote da rimano? Bhasani odhikar riya rokno chwng vote da rimano? Chini sinimungno seknai rokno vote da rimano? Maya. Tani hwnkhe ha bubagrani bisingtwi hani odhikar, bhasani odhikar, chini jotto odhikarni bagwi chwng tini sanai tongo. Tini dukhu nango, tini dukhu nango. Amani kok, Kokborokni bagwi porjonto andolon khaima tongo. Je kokno chwng cherai phanchini simi achaiwi last paithakni langma yakariyasa porjonto amani kok, Kokborokni kokno chwng sao. Kintu sei Kokborokno twma lipi bai swinai a odhikar ekmatro India o chwng Tiprasano simino rwjakya. Bharoto kwbangma rajyo tongo, 28 ta rajyo, atta union territories tongma jaga, jotto rajyoni borok, jotto community ni borok, jotto jatini borok no jani jani bhasani odhikar rwjago. Kintu Tiprasano khe chwngno chini bhasani odhikar rwjakya. Honorable Mukhyamantri tini sawi tongo, bhasani odhikar Roman script no norok jeswk phano andolon khaidi chwng rimaya. Tini ang Honorable Chief Minister no sanani muchungo. 42 lakh Tripura rajyoni khoroksa mukhyamantri nwng. 14 lakh Tiprasa bo 42 lakh o khopjago. Sudu matro nwng 28 lakh borokni bagwi mukhyamantri ya. Ei 14 lakh chini Tiprasani bagwi bo nwng mukhyamantri. Je Tiprasarok norokno mandate rwui hamjagwi vote rwui BJP no sorkar swnamkha, sei Tiprasani bwkhano ta swbaidi, sei Tiprasano duka ta rwdi. Norok tini hero wngwi security twiwi dalan kotor kotor office khai tongmano, kintu Tiprasani bwkha khegwi thangkhai. Hero ni direct zero khlai rwnai. Hero ni chwng direct zero khlai rwnai. Ar aswk kok kotor ta sari hai se. Bubagrani mwktwi khiklainai rok salsa jobab manai hai se. Chini bubagra hwnkhe laibuma sinai borok. Tangwi ang o kok sa tabuk proman rwnai. Bubagra hwnkhe laibuma sinai borok. Tini sanani swkang ang ma sao. Khoroksa BJP ni neta bumung saliya ang. Onek Maharaj no kulkha. Hamya buku bai kok saka. Bini photo rogo hadul rogo thitarkha. Sei borok kunu karone Maharaj bono ringwi Rajbari o malaikha, ang bo tongo, aphuru gana o. Je taino Maharaj bai malaikha, nukma baino bini mokolni mwktwi kwlaiwi, yakungo kwlaiwi thangwi khulumwikha Maharaj no. Maharaj, ang nini bagwi onek naslemung rwkha, nini photo no ang khitarkha, nini photo o khwtwi muchukha, kintu nwng ano hamjagwi namani ani mokolni mwktwi no ang narak maliya yorwi phaikha. Maharaj no nukhaino mwtai hai nugwi kirijagwi, kha khamjagwi mokolni mwktwi kwlai kapkha. Je borokni bwkhao aswk jolimung twijak, sei borok se chini rajano nukha hwnkhe bwkhani mwktwi kwlaiwi hamwi ma thango. Abo kunu dino khoroksa borok munuisuni hamari bai siniya, soyong Ishorni hamari, Ishorni ashirbad tongma bagwi chini rajani je mwkhang always kwchwng wngwi tongmai se. Ekta time o 23 bosor kom kokya, 23 bosor chini Riyang bro rokno nijini haono sornati swnamwi bwswk jora twi satokjakha. A time o na CPIM bongni bagwi kok sao, na BJP bongni bagwi kok sao, na Congress bongni bagwi kok sao, kuno political party bongni bagwi kok saya. Kintu last time o Maharaj thangwi nugwikha borokni halat, borok Maharaj andolon khaima bai Bharatni Home Minister Amit Shah nongkhorwi Tripura rajyo o phaiwi sei chini Riyang bro rokno sonman rwui tini ma narakha. Aboni bagwi ang sao bubagrano laibuma sinai borok. Amswk bai simi thaiyako. 2021 ni 5 tarik February o Tipra Motha Party songchajago. Jephuru songchao boro boro National Party chini rajano benikha, zero party nongni party hinwi sajaka. Kintu mokolni mwktwi Maharajni Bisramganjni Jogoibari o kwlaima logi logi no Tripura ni sara Tiprasa rok thansa wngwi thik 10 tarik April o vote khaiwi chini Maharaj no 28 ta ni bising 18 ta seat twlangwi prithibini jotto ni se shoktisali party no chwng hari rikha. Abo bo laibuma India o kuno political party tabuk so maya kho. Prai 2000 ta party tongo India o, registered political party. Amswk bai bo thangya kho, 2023 o ancholik party no ek khai thansa khaiwi, jotto Tripura ni Tiprasa no thansa khaiwi, prothom bar 2023 o 13 jon MLA twlangwi leader of opposition khaiwi chwng Tripura rajyo o sobchai highest ancholik party. second largest party. Tini abo laibuma swimani borok. Tini Maharaj no kwbangma borok sabo raja twtwi kabo, raja twtwi obhinoi khaio, mokolni mwktwi khiklai kabo, obo hai sao. Tini rangchakni ama song achukjak. Chini rangchakni joto bukhuk song achukjak. Norokno sadi, nokni mokolni bwskango norokni bwsa bwtwi ok kujak, masaya manwi yangwi tongma nugwi nokni mokolni mwktwi koklak da? Kola kokno, nokni mokolni bwskango jodi nini bwsa bwtwino bwtharjaknani nai tongkha, bujagwi tongkha, thwi chop chop khiklai bujak tongkha, norokni mokolni mwktwi da kokno? Nokni mokolni bwskango je tongmani kubuni borok nini rokno kai mwkhwtwng phalnai Tiprasa rokno kai Roman script ni bagwi, bhasha ni bagwi lathi charge wi bokhorok phati wi bujago, bahai khe se Bupa Raja ni mokolni mwktwi yangnai. Kintu je borok sabka saath sabka bikas hinwi kok sai tongo, rajyoni mukhyamantri ekbar da mwktwi khiklai kapkha Tiprasani bagwi, ekbar da Tiprasani bagwi bhashani odhikarni bagwi kok saka, ekbar da Tiprasani bagwi hani odhikarni bagwi kok saka, abo hai borokno chwng vote da rimano, ma da mano? Maya. Tipra Motha o da vote rinai na BJP o? Andro o da sinai na BJP ni poto o? Bubagra na Doctor Manik Saha? Bubagra no chwng ma rwnai se. ADC no seknani je sopno nugwi tongmani joto general area pungwi thangkha. Agartala sohor pungjak, jaga kwrwi khe tai painani phano. Dharmanagar sohor pungjak, Bilonia sohor pungjak, Kumarghat pungjak, Kailasahar pungjak, ekmatro thajing sama hai ADC area o BJP phaiwi Tiprasani jagano dokhol khainani simi se chinta khaijak. Goda gosi chwng chini ADC no dokhol khainani. Yak tisai ma sanai goda gosi. Goda gosi. Goda gosi. Gosi mani chwng. Tamo hwnkhe o ADC no thwi kolom twi bai chwng tubumani ADC. Hajar hajar borokni obodan tongo. Hajar hajar borokni mwktwi. Hajar hajar borok Ishwarno surimani. A hamarini bagwi chwng ADC mankha. Tabuk chwng chini ADC no tai 1 inch phano kubuni dophani borokno chwng tai horwi manya. Je bororok imang nugwi tongo sal kwthang kwthang, borokno chwng sanani muchungo. Nini BJP party prithibini shoktisali party wngwi mano, prithibini rang gwnang party wngwi mano, kintu Tiprasa bo 5000 bosor romwi i hao rajotwo khai phaijak Tiprasarok. Nini 8 bosorni BJP no chwng thansa khaiwi norokno mechenwi rwnai, borokno chwng mechenwi rwnai. Tini rang koti koti sarogo. Tini ang sanani muchungo, ani khorangno khwnai tongnai chini khapangni BJP khlainai takhuk song. Ani khorangno khwnai tongnai chini rangchakni CPIM khlainai rok. Norok bo ma bujinai. Tiprasa kiching Tiprasa walai rwnani bagwi, Tiprasa kiching Tiprasa swkaknani bagwi soriyanto chalogwi tongo rangni shokti bai. Tini chwng norokno nango. Norokno bo chwng nango, tamni hwnkhe hani odhikar santini CPM khainai Tiprasa bo tongo. Bhasani odhikar santini BJP khainai Tiprasa rok bo tongo. O jorao BJP hwnwi yakardi, CPM hwnwi yakardi, Motha hwnwi yakardi, Congress hwnwi yakardi, chwng jotono buma kaisani bwsa Tiprasa thansa wngwi chini choba ma khlainai. Chini choba ma khlainai. Chwng jora jorao chwng nugo Tiprasa kiching Tiprasano dari swi nalaio. Ang BJP khaio, nwng Tipra Motha khaio, kaisa tei kaisa kok saya. Kintu kubuni dopharok khai jesa party phano khaidi bisingo mililaijak. Bisingo mililaijak. Aboni bagwi chwng tini joto Tiprasano ma sobai se. Tini raja kwthang tongsa sak se chini hani odhikar no tubunani bagwi, chwng ma sanai tongo. Miya chini raja sao, mokolni mwktwi kwlai bo miya sao, Kulai Champa oro bo kok narwk phuru sao, ani Tiprasano ano bwtharnani bagwi bachajak, ani Tiprasano ano mechenna bagwi bachajak, rang puisa pocket o dajakma bai ani Tiprasa netarok ano bwtharna bagwi bachajak, ani Tiprasarok ano mechenna bagwi bachajak. Kubuni dophani sahos kwrwi chini rajano nasigwi kok sanani. Tini itihas gawa tongo, Mohandas Karamchand Gandhi India no freedom rwkha, India no phiyokha, kintu sei Mahatma Gandhi India no phiyogwi kwlangmani pore khoroksa Bharatiyo Nathuram Vinayak Godse no sei Mahatma Gandhi no khaklabo nai kogo. Itihas chwng obono phwrwngo. Tripura rajyo o bo chini rajano mechenna bagwi sara Tripura ni kubuni dopharok rang puisani shokti bai chini rajano hari rwnani bagwi bachalaijak. Chwng rajano logi rwnai da riya? Chwng rajano logi rwnai da riya? Chini logi rajani yagono tongna ble? Chwng ma rwnai. 12 tarigo norokni kwthar vote, norok swmai tangwi norokni sajwk sajla bai malaiwi norok thangdi. Ar je dino norok vote rwwi kiphilano norokni sajwk sajla bai taisa malaidi hai se. Bokhorogo tangwi mwnwijak mwkhang bai gorbo khaiwi sadi, ang sajwk eba ang sala nini bobisot hamtwng hwnwi ang rajano vote rwwi kabukha. Kintu je borok CPM BJP khainai, a sahok, a mwnwijak mwkhang bai bongni sajwk sajlano nasigwi manglak. Tangwi hwnkhe BJP hai party no vote rwwi bhasani odhikar ni birud vote rwkha, hani odhikar ni birud vote rwkha, ADC no swbainani bagwi vote rwkha. Nongni kwthar yasi, kwthar vote no kunu dino nongni hani biruddo vote ta rwdi. Tangwi hwnkhe bwskangni salo nongni bwkhao dukhu nangnai hai se. Ang Ramchandra Ghat ni bagwi ang tamo sanai, je Ramchandra Ghat ni bhumi o Tiprasa rok aswk kha sijak, aswk sikkito, tini norok ano nongni sajla hai khe namani, norokni nukhungni poribar hai khe songchai namani, hoito ani achaimani, ani omthai twi kwlaimani Mandai wngwi mano, kintu Ramchandra Ghat ani kormo bhumi, o kormo bhumi bai achaima bhumi no parthokko khaiwi ang nukglak. Bwskangni salo chwng kwplai mangnai. Tai kaisa kok, 8 tarigo, 8 tarigo tini bo ang kok sajak chini raja bai. 8 tarigo chini Maharaj norok jotto bai malainani bagwi Ratanpuro helicopter bai phainai. Malainani bagwi norok thangnani ble? Chini rajano logi rwna bagwi thangnani ble? Jottono thangnani ble? 8 tarigo chini raja norok bai malainani bagwi phainai. Ang Maharajno sajak, bo ano sao, James, Ramchandra Ghat already kwplai wngjak, ang report ani oro phai sok paikha. Ang thangya phano chubano kubuni jagao ang thangwi campaign khaina nangnai. Ang sakha, Maharaj, Ramchandra Ghat ni chini lukurok nono nasingjak, nono nainani muchungjago, nwng waisa phaiwi kok narwk hwnkhe joto tongthokjaknai. Maharaj ano sakha, thik ase, 8 tarigo thik 12ta tamphuru chini raja Ramchandra Ghat o phaiwi chini lukurok malainai. Tai ta uanadi, Ramchandra Ghat bwskangni salo je jagao tiger tongo, bolongni mwsa, a bolongo kubuni mal matarok bokhorok tisai tongmaya. O bolongo khai mwsabo tongo, singhobo tongo. Nadi, singho hwnkhe chini YTF ni symbol, YTF ni leader, mwsa bai singho tongma jaga, kubuni mal matarok tai o jagao bokhorok tisai tongmanya. Aboni bagwi chwng kwplai wngnai. Belai belai khe hambai, norokni hamjakma, norokni ashirbad, norokni support, bwskangni salo chwngno kwplai khainai, Tipra Motha kwplai wngnai. Bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, chini dopha dakti dakti chini dabi manthok. Hambai sano kisa tongphai chanai chini joining program tongo. Kisa, kisa tongphai gradi. Hambai sano tini nangkukmani kok narwkma bagwi.